Mr Williams a dwi'n dysgu blwyddyn 5 ar hyn o bryd, Dosbarth 5B. Ar hyn o bryd, o ran ein gwaith Cymraeg, dyn ni wedi edrych ar stori o'r enw'r bocs, sef yn sbardu mewn ffordd mwyn i'r plant dod i arfer gyda ysgrifennu'n creadigol. So yna fideo i gychwyn lle oedd y plant yn gwylio'r bocs yn diflannu mewn mynd yn bell i ffwrdd o'r cymeriad yma. A wedyn oedd yna tasgau gwahanol yn ddilyn wedyn lle oedd y plant yn ysgrifennu'n creadigol am sut oedden nhw'n teimlo neu os oedden nhw'r bocs, sut oedden nhw'n teimlo'n efallai teimlo'n ofnus, efallai teimlo'n wedi drysu. So dyna be mae'r plant yn gwneud hyd yma yn Gymraeg ac be da ni am bwriadu wneud nawr wrth gwrs ydy just i gario ymlaen gyda ysgrifennu'n creadigol a ail mynd yn ôl i adeiladu'r sgiliau sylfaenol i ysgrifennu'r mewn iaith cyfoethog Cymraeg, defnyddio berfau gryno, defnyddio'r gramadeg cywir hefyd. Waith Saesneg, da ni wedi bod yn edrych ar stori o enw Shackleton's Journey ac yn y stori yma mae'n sôn am fforwyr nath mynd i'r Antarctic blynyddoedd maith yn ôl ac i ysbrydoli'r plant mewn ffordd iddyn nhw cael defnyddio i ddychymyg i feddwl, waw, be mae'r pobl yma wedi mynd gyda nhw ar y cwch, ar y llong ac sut fysa nhw'n teimlo, sôn am yr emosiynau yma eto a gwaith ysgrifennau creadigol ac jyst i ddod ar ansoddeiriau nôl iddyn nhw yn Saesneg a geiriau gwych, pa fath o eiriau gwahanol dyn nhw'n gallu defnyddio, sut da ni'n gallu mynegu barn. Da ni wedi cael lot o waith creadigol lle da ni wedi dangos lle mae'r plant wedi creu rhyw fath o gyflwyniad hefyd a wedi dangos y cyflwyniad hynna o flaen y cyfoedion yn y dosbarth, mae'n mwynhau hynna. O ran ein gwaith mathemateg, da ni wedi bod yn edrych ar waith adio, tynnu, rhannu, lluosi. So eto, mynd yn ôl i'r sgiliau sylfaenol gan bod hi'n cychwyn y blwyddyn. A wedyn, be da ni'n bwriadu wneud ydy defnyddio'r sgiliau yma yn ein gwaith arloesi hefyd. So jyst i atgoffa'r plant o ddefnyddio pwyntiau degol, gwerth lle, os dwi hefo 55, mae hwn yn agosach at 60 ac yn y felly. Hefyd o ran ein gwaith arloesi, da ni wedi bod, ein thema yw dyfal doncydyr y garreg. So mae hyn yn golygu y meddylfryd cryf i ddyfal byrhau. Da ni wedi bod yn edrych ar fforwyr gwahanol sydd wedi dringo Everest. A wedyn mae hyn yn ysbrydoli iddyn nhw meddwl yn greadigol unwaith eto i allu dychmygu os oedden nhw'r person sydd wedi dringo Everest, be fysa nhw'n wisgo, be fysa nhw'n mynd â nhw, pa fath o fwyd fysa nhw'n byta. A wedyn mae yna tasgau gwahanol sydd i ddilyn. Hefyd, da ni wedi dechrau lles fore llun, bob bore dydd llun. So mae hyn yn caniatáu'r plant. Jyst cael chydig bach o amser i ymlacio ar fore dydd llun. Enwedig pan nathon ni cychwyn mis Medi wrth gwrs o'n i'n athro newydd yn yr ysgol hon. So oedd hi'n amser braf mwyn i ni allu gwneud celf gwahanol, cerddoriaeth. Jyst i sôn am ein diddordebau gwahanol. Oedd yna cyfle i'r plant ysgrifennu rhyw fath o map meddwl i just llais nhw i ddeud y gwir, i weld lle y pethau oedden nhw eisiau dysgu amdano, y pethau oedden nhw eisiau wneud. Gymryd ni lot o bethau fel coginio wrth gwrs yn ystod Covid, mae'n anodd i wneud pethau fel yna. So, fydd mewn amser gobeithio fydd ni'n cael y cyfle i wneud pethau mwy creadigol, pethau mwy STEM, pethau mae'r plant wedi mwynhau wneud yn y gorffennol hefyd. So, dyna beth yw'r bwriadau nawr gobeithio, os fydd yr adegau yma yn gwella. Ynglyn â'r gwaith arloesi, mae'r plant wedi cael y cyfleoedd bob wythnos i ddefnyddio'r Chromebooks, i ddefnyddio iPads, jyst mwyn iddyn nhw helpu gyda'i gwaith ymchwil, defnyddio Google i ddod o hyd i wybodaeth gwahanol a lluniau, wedyn wrth gwrs gwaith y plant unigol hefyd. Maen nhw wedi creu posteri, maen nhw wedi creu pamffledi gwahanol llawn gwybodaeth. O ran y chwaraeon hefyd, da ni wedi bod yn edrych ar ffitrwydd, felly da ni wedi cychwyn i ffwrdd gan redeg o gwmpas y cae, jyst i gynesu fyny, sut da ni'n gallu ymestyn y corff yn iawn. Hefyd wedyn y cyhyrau, jyst i cynesu'r cyhyrau, da ni wedi edrych i rasio, so nathon ni wneud hynna am tua pythefnos, 2 wythnos.
A wedyn ar ôl hynny, nathon ni symud ymlaen wedyn I sôn am pêl-droed ac dysgu am y sgiliau gwahanol sydd yn cael eu gynnwys yn y gêm. Mae'r plant wir wedi mwynhau. Enwedig pan mae'r tywydd wedi caniatáu ni mynd ar y cae. Da ni wedi cael hwyl ar gyfer ein gwersi chwaraeon. Jyst I ychwanegu at y fideo hefyd wrth gwrs, da ni'n bydd mewn amser reit anon tydi. Felly dwi'n gobeithio ydych chi gyd yn cadw'n saff. Os mae yna unrhyw gwestiwn, neu unrhyw cwestiynau o gwbl, please, just gofynnwch chi Mrs Parry, ffonio'r ysgol. Os da chi eisiau trafod efo fi, dwi'n hapus I ffonio chi. A dwi'n edrych ymlaen I ddod I gwrdd â chi, ddod i'n abych chi gyd mewn amser fuan gobeithio. Ond o be dwi wedi sylweddoli hefyd, mae'r plant yn mwynhau dod I fewn i'r ysgol, maen nhw'n cael gweld eu ffrindiau, mae'n braf I ni fel athrawon cael gweld nhw'n hapus hefyd. Wrth gwrs, mi fyddai'n mwy na hapus I ateb unrhyw cwestiwn os mae yna unrhyw beth hoffech chi codi gyda fi ynglyn â'ch plentyn chi. Mae'n anodd tydi, wrth gwrs, gan yr amser da ni'n byw ynddi, mae'n anodd iawn I gwrdd, ond galwedd ffôn, dwi'n mwy na hapus I siarad am rhywbeth dros y ffôn pan dwi'n yr ysgol. Os mae yna unrhyw pryderon, please, peidiwch â poeni dros nhw, just dewch I siarad a nawn ni cario ymlaen o fyna. Cadw'n saff, diolch.